Moi drodzy, w Biedronce pojawił się bardzo ciekawy miks za 20 zł, jeżeli chodzi o roślinne miksy oczywiście. Wśród nich filodendrony, Calathea oraz Homelomena camouflage. I to naprawdę są bardzo gęste i duże rośliny. Uważajcie tylko na jedną sprawę. Niestety widziałem, że wylatują z podłoża ziemiórki. Przechodzimy teraz do takiego vibe'u halloweenowego. Oczywiście podobnie jak w netto, w małych osłonkach, w małych dyniach. A co tam? W tej dostawie jest dużo roślin, które możecie wystawić na wasze balkony albo na okna, jeżeli macie takie odgrodzone, albo na groby, bo to już też ten vibe. Więc kto gdzie chce stawiać, to niech sobie postawi. Ładne i kolorowe są, jakby nie patrzeć. I wyglądają na takie, które przez 2, może 3 tygodnie się utrzymają. I na koniec jeszcze wrzosy. Mam nadzieję, że to już jest ostatnia dostawa, w której one występują. Na koniec tradycyjnie zapraszam do obserwowania tego profilu. Dzięki!